So what's up? Another video na naman guys, no? Karong video ha guys. So ako lang sang ikuha ninyo nga kupal karon guys. Tungod kay mangilabot sa dako sa mga issues karon nga nahitabo diri sa atong kalibutan guys. Dili angay nga magpakahilom ta karong panahon na guys. Angay nga tagahan natog pagtambag ang mga tao nga mga nagbuhat og mga krimen guys nga dili ka na maayo nga buhaton guys tungod kay sa laod ka na. So karon nga isus guys no, ato mo ginmatan-aw sa mga balita karon nga grabe na karon ang mga patay nga nahitabo, grabe na karon krimen. Unsa may hinungdan guys? Nganong mo patay man ang usa ka tawo sa iyang isig ka tawo guys, aron lamang mawagtang ang iyang problema, aron masulbad ang iyang mga problema, aron lamang ingnon ta nga dili ta mapugnan sa unsay angay na buhaton. Dili ka na ako guys, dili ka na angay nga rason tungod kay dili ka na ang solusyon sa tanang problema. Naamay problema guys, o unsa ba? Tungod ba sa drugs? Nganong inana mo patay ta? Nganong dig makasuyop guys? Nganong dig makasuyop mo? Ha? Unsa di pagtan-aw niyo usa ka tawo, mahimo na bang manok? Mahimo na bang baboy? Mahimo na ba siyang hayop nga atong samahas manok nga luglugo na to? Ha? Dili ka na nga rason guys. Ug sa drugs man. Nganong man yung drugs? Be? Nganong na pa manggihapon iron? So karon ninyo i-blame si President Roa Duterte be. Ha? Karon ninyo i-blame si President Rodrigo Roa Duterte. Sa iyang paglingkod sa una, tinuod daghang nangamatay. Pero ang nangamatay, huwag niyo susihon, pulos mga kriminal. Sila ang hinungdan nganong daghan sa nangadaot nga mga tao. So karon nga pagkawagtang ni Rodrigo Roa Duterte nga atong presidente sa una, nganong dibalik naman sa ning krimen nga grabe na ning krimen. Guys, karon i-share lang sa akong feelings kupal gitaron di. Dili naman ni maayong mga nahitabo diri sa atong kalibutan karon guys. Dili naman ni maayo. Tungod kay daghan ang king gipamatay diri sa amo adapit guys, naagyapon. Mura gyapon manok ang bagahitabo guys. So nga naman aron lang gid nga malibre ta. Kay og kuan ug unsa hinungdan masulbad mo na daghan man ta